Un grand arbre. L'esprit calme des dieux habite dans les plantes. Heureux est le grand arbre au feuillage épais. Dans son corps large et sain la sève coule en paix, mais le sang se consume en nos veines brûlantes. À la croupe du mont tu sièges comme un roi. Sur ce trône abrité, je t'aime et je t'envie. Je voudrais échanger ton être avec ma vie et me dresser tranquille et sage comme toi. Le vent n'effleure pas le sol où tu m'accueilles. L'orage y descendrait sans pouvoir t'ébranler. Sur tes plus hauts rameaux, que seul on voit trembler. Comme une eau lente, à peine il fait gémir tes feuilles. L'aube, un instant, les touche avec son doigt vermeil. Sur tes obscurs réseaux semant sa lueur blanche. La lune aux pieds d'argent descend de branche en branche. Et midi baigne en plein ton front dans le soleil. L'éternelle si belle embrasse tes pieds fermes. Les secrets de son sein, tu les sens, tu les vois. Au comme un réservoir en silence tu bois. Enlacé dans ses flancs dorment tous les germes. Salut, toi qu'en naissant l'homme aurait adoré. Notre âge qui se rue aux luttes convulsives, te voyant immobile, à douter que tu vives, et ne reconnaît plus en toi d'hôte sacré. Ah, moi, je sens qu'une âme est là sous ton écorce. Tu n'as pas nos transports et nos désirs de feu, mais tu rêves, profond et serein comme un dieu. Ton immobilité repose sur ta force. Salut, un char magique s'échange entre nous. Arbre, je suis peu fier de l'humaine nature. Un esprit revêtu d'écorce et de verdure me semble aussi puissant que le nôtre et plus doux. Verse à flot sur mon front ton ombre qui m'apaise. Puisse mon sang dormir et mon corps s'affaisser. Que j'existe un moment sans vouloir n'y penser. La volonté me trouble et la raison me pèse. Je souffre du désir, orage intérieur. Mais tu ne connais, toi, ni l'espoir, ni le doute. Et tu n'as su jamais ce que le plaisir coûte. Tu ne la jettes pas au prix de la douleur. Quand un beau jour commence et quand le mal fait trêve, les promesses du ciel ne valent pas l'oubli. Dieu même ne peut rien sur le temps accompli. Nul songe n'est si doux qu'un long sommeil sans rêve. Le chêne a le repos, l'homme a la liberté. Que ne puis-je en ce lieu prendre avec toi racine? Obéir, sans penser, à des forces divines, c'est être Dieu soi-même, et c'est ta volupté. Verse, verse dans moi tes fraîcheurs printanières, les bruits mélodieux des essaims et des nids, et le frissonnement des songes infinis. Pour ta sérénité, je t'aime entre nos frères. Si j'avais, comme toi, tout un monde pour soutien, si mes deux pieds trempaient dans la source des choses, si l'aurore humectait mes cheveux de ces roses, si mon cœur recélait toute la paix du tien, si j'étais un grand chêne avec ta sève pure pour tous, ainsi que toi, bon, riche, hospitalier, j'abriterais l'abeille, l'oiseau familier, qui, sur ton front touffu, répandent le murmure. Mes feuilles verseraient l'oubli sacré du mal, le sommeil, à mes pieds, monterait de la mousse, et là viendraient tous ceux que la cité repousse, écouter ce silence où parle l'idéal. Nourris par la nature, au destin résigné, des esprits qu'elle aspire et qui la font rêver, sans trembler devant lui, comme sans le braver, du bûcheron divin j'attendrai la cognée. La mort d'un chêne. Quand l'homme te frappa de sa lâche cognée, ô roi qui hurlements portait avec orgueil, mon âme, au premier coup, retentit indignée, et dans la forêt sainte il se fit un grand deuil. Un murmure éclata sous ces ombres paisibles, j'entendis des sanglots et des bruits menaçants. Je vis errer des bois les hôtes invisibles,
pour te défendre, hélas, contre l'homme impuissant. Tout un peuple effrayé est parti de ton feuillage, et mille oiseaux chanteurs, troublés dans leurs amours, planèrent sur ton front comme un pâle nuage, perçant des cris aigus tes gémissements sourds. Le flot triste hésita dans l'urne des fontaines, le haut du mont trembla sous les pins chancelants, et l'aquilon roula dans les gorges lointaines, l'écho des grands soupirs arrachés à tes flancs. Ta chute laboura comme un coup de tonnerre, un arpent tout entier sur le sol paternel, et quand son sein meurtri reçut ton corps, la terre eut un rugissement terrible et solennel. Car si belle t'aimait, toi l'aîné de ses chaînes, comme un premier enfant que sa mère a nourri, du plus pur de sa sève elle abreuvait tes veines, et son front se levait pour te faire un abri. Elle entoura tes pieds d'un long tapis de mousse, où toujours en avril elle faisait germer, pervenche et violette à l'odeur fraîche et douce, pour qu'on choisît ton ombre et qu'on y vint t'aimer. Toi, sur elle épanchant cette ombre et tes murmures, oh, tu lui payais bien ton tribut filial, et chaque automne à flot versait tes feuilles mûres, comme un manteau d'hiver sur le coteau natal. La terre s'enivrait de ta large harmonie. Pour parler dans la brise, elle a créé les bois, quand elle veut gémir d'une plainte infinie. Des chênes et des pins l'empruntent la voix. Si belle t'amenait une immense famille. Chaque branche portait son nid ou son essaim. Abeilles, oiseaux, reptiles, insectes qui fourmillent. Tous avaient la pâture et l'abri dans ton sein. Ta chute a dispersé tout ce peuple sonore. 1000 êtres avec toi tombent anéantis. À ta place, dans l'air, seul voltige encore quelques pauvres oiseaux qui cherchent leur petit. Tes rameaux embroyés des troncs déjà robustes. Autour de toi la mort a fauché largement. Tu gis sur un monceau de chênes et d'arbustes. J'ai vu tes verts cheveux pâlir en un moment. Ton éternité pourtant me semblait sûre. La terre te gardait des jours multipliés. La sève afflue encore par l'horrible blessure qui dessécha le tronc séparé de ses pieds. Oh, ne prodigue plus la sève à ses racines. Ne verse pas ton sang sur ce fils expiré. Mère, garde-le tout pour les plantes voisines. Le chêne ne boit plus ce breuvage sacré. Dis adieu, pauvre chêne, au printemps qui t'enivre. Hier, il t'apparaît de feuillages nouveaux. Tu ne sentiras plus ce bonheur de revivre. Adieu, les nids d'amour qui peuplaient tes rameaux. Adieu, les noirs essaims bourdonnants sur tes branches, le frisson de la feuille aux caresses du vent. Adieu, les frais tapis de mousse et de pervenche, où le bruit des baisers t'a réjoui souvent. Ô chêne, je comprends ta puissante agonie. Dans sa paix, dans sa force, il est dur de mourir. À voir crouler ta tête au printemps rajeuni, je devine, ô géant, ce que tu dois souffrir. Ainsi, jusqu'à ses pieds, l'homme t'a fait descendre. Son fer a dépecé les rameaux et le tronc. Cet être harmonieux sera fumée et cendre, et la terre et le vent se le partageront. Mais n'est-il rien de toi qui subsiste et qui dure? Où s'en vont ces esprits d'écorce recouverts? Et n'est-il de vivant que l'immense nature, une au fond, mais s'ornant de mille aspects divers? Quel qu'il soit, cependant, ma voix bénit ton être. Pour le divin repos qu'à tes pieds j'ai goûté, dans un jeune univers, si tu dois y renaître, puisses-tu retrouver la force et la beauté. Car j'ai pour les forêts des amours fraternels, poète vêtu d'ombre et dans la paix rêvant, je vis avec lenteur, triste et calme, et, comme elle, je porte haut ma tête et chante au moindre vent. Je crois le bien au fond de tout ce que j'ignore,
J'espère malgré tout, mais nul bonheur humain. Comme un chêne immobile en mon repos sonore, j'attends le jour de Dieu qui nous luira demain. En moi de la forêt le calme s'insinue, de ces arbres sacrés dans l'ombre ensevelie, j'apprends la patience aux hommes inconnus, et mon cœur apaisé vit d'espoir et d'oubli. Mais l'homme fait la guerre aux forêts pacifiques. L'ombrage sur les monts recule chaque jour. Rien ne nous restera des asiles mystiques où l'âme va cueillir la pensée et l'amour. Prends ton vol, ô mon cœur. La terre n'a plus d'ombre, et les oiseaux du ciel, les rêves infinis, les blanches visions qui cherchent les lieux sombres, bientôt n'auront plus d'arbres où déposer leur nid. La terre se dépouille et perd ses sanctuaires. On chasse des vallons ces hôtes merveilleux. Les dieux aimaient des bois les temples séculaires. L'âge a fait tomber les chênes et les dieux. Plus d'autels, plus d'ombrage et de paix abritée, plus de rites sacrés sous les grands dômes verts. Nous léguons à nos fils la terre dévastée, car nos pères nous ont légué des cieux déserts. Ainsi tu gémissais, poète, ami des chênes, toi qui gardes encore le culte des vieux jours. Tu vois l'homme altéré sans ombre et sans fontaine. Va, l'antique Cybèle enfantera toujours. Lève-toi, c'est assez pleurer sur ce qui tombe. La lyre doit savoir prédire et consoler. Quand l'esprit te conduit sur le bord d'une tombe, de vie et d'avenir, c'est pour nous y parler. Crains-tu de voir tarir la sève universelle, parce qu'un chêne est mort et qu'il était géant? Ô poète, âme ardente tant qu'il le mort ruisselle, organe de la vie, as-tu peur du néant? Va, l'œil qui nous réchauffe a plus d'un jour à luire, le grand semeur a bien des graines à semer. La nature n'est pas lasse encore de produire, car ton cœur le sait bien, Dieu n'est pas las d'aimer. Tandis que tu gémis sur cet arbre en ruine, mille germes là-bas, déposés en secret, sous le regard de Dieu veille dans ses collines, tout prêt à s'élancer en vivante forêt. Nos fils pourront aimer et rêver sous leur dôme, le poète adoré, la nature et chanter. Dans l'ombreux labyrinthe où tu vois des fantômes, un idéal plus pur viendra les visiter. Croissez sur nos débris, croissez, forêt nouvelle. Sur vos jeunes bourgeons nous verserons nos pleurs. D'avance je vous vois, plus forte et plus belle, faire un plus doux ombrage à des hôtes meilleurs. Vous n'abriterez plus de sanglants sacrifices. L'âge emporte les dieux ennemis de la paix. Aux chants, aux jeux sacrés, vos séjours sont propices. Votre mousse au loisir offre des lits épais. Ne penche plus ton front sur les choses qui meurent. Tourne au levant tes yeux, ton cœur à l'avenir. Les arbres sont tombés, mais les germes demeurent. Tant sur ceux qui naîtront tes bras pour les bénir. Poète au long regard, vois les races futures. Vois ces bois merveilleux à l'horizon éclos. En ton sein prophétique, écoute les murmures. Écoute, au lieu d'un bruit de fer et de sanglots. Sur des coteaux baignés par des clartés sereines, où les peuples joyeux semblent se reposer, sous les chênes émus, les êtres les frênes, on dirait qu'on entend une immense baiser. Le bûcheron. Le chêne aux flancs noueux dans l'herbe est couché mort. Mais du vieux bûcheron, c'est le dernier effort. Il pose sa cognée et sa coude au long manche. Il se courbe, en soufflant,
le pied sur une branche. Son morceau de vin noir est gagné pour demain, et s'essuyant le front du revers de la main. Triste et rude métier que de porter la hache. À ce labeur de mort qu'il dut me condamner. Sur tes plus beaux enfants j'ai frappé sans relâche, et je t'aime pourtant, forêt où je suis né. Ton ombre est mon pays, j'ai vieilli. Je sais l'âge des grands chênes épars sur les coteaux voisins. Jamais je ne dormis dans les murs d'un village. Je ne cueillis jamais le blé ni les raisins. Ma mère me berça dans la mousse et l'écorce. J'ai, dans un nid pareil, vu dormir mes enfants. Et, comme moi jadis, fiers de leur jeune force, ils grimpaient tout petits sur l'arbre que je fends. J'ai compté de beaux jours, hélas, et des jours sombres que savent tous ces bois, complets sous témoin. J'ai connu d'autres mots que la faim sous leur ombre. Dans un corps endurci, l'âme ne vit pas moins. Je laisse sens s'agiter sous le joug qui m'enchaîne, et l'arbre, gémissant de mes coups assidus, parle aux noirs bûcherons qui font le cœur du chêne, comme au pâle rêveur sur la mousse étendue. J'ai chez vous mon printemps, mes songes, mes chimères, arbre qui modérez le soleil et le vent. J'ai versé sur vos pieds des larmes bien arrière, mais pour moi votre miel a coulé bien souvent. J'entends parfois de loin monter la voix des villes, elle m'arrive en bruit douloureux et discorde. J'aime mieux écouter ces feuillages mobiles, d'où pleut un frais sommeil sur l'âme et sur le corps. D'ailleurs, la voix qui siffle en traversant l'érable, le son calme et plaintif qui s'exhale du pain, ont un écho dans moi, profond, vague, ineffable, dont j'écoute en tout lieu le murmure sans fin. Si j'ai vos bras noueux, vos cheveux longs et rides, j'ai mes chansons aussi, mes bruits graves et doux, et sur mon front ridé le vent des solitudes, aux chaînes fraternelles, frémit comme sur vous. En ennemi, pourtant, sur ces monts que j'outrage, la hache en main, frappant tous mes hôtes chéris, liés en vil faisceau pour un sordide usage, des rameaux et des troncs j'entasse les débris. Aussi mon âme est triste, et j'ai le regard sombre. Destructeur des forêts, je me suis odieux. J'ai déjà dépouillé 100 arpents de leur ombre. J'ai fait place aux humains. Pardonnez-moi, grands yeux. Mais c'est la pauvreté qui par moi vous profane. Saint temple des forêts, arbre que j'aime en vain. Pour mes fils affamés dans ma pauvre cabane, chaque arbre, hélas, qui tombe est un morceau de pain. La pauvreté, c'est elle avec qui se faire lutte. Elle s'éterre en moi ces choses que j'entends. C'est elle qui renverse, en pleurant sur sa chute, pour les besoins d'un jour, le chêne de 100 ans. Heureux, si le bonheur visite un riche même, loin de cette ombre antique où parle un Dieu caché. Heureux le laboureur, heureux celui qui sème, et reçu des aïeux son champ tout défriché. Il ne récolte pas son pain du sacrilège. Tranquille dans son labeur, ignorant mes combats, il n'a jamais sapé le toit qui le protège, ses vieilles amitiés qu'en frémissant j'abats. Adieu les troncs divins qu'un peuple immense habite, les abeilles et l'homme et les oiseaux du ciel, tours que le vent balance et dont le flanc palpite, ruisselant de fraîcheur, d'harmonie et de miel. Il en reste un, marqué du sceau fatal du maître, mon plus cher souvenir, a frappé quelques jours, mon vieil hôte, du bois l'ornement et l'ancêtre, à lui de s'écrouler, puis ce sera mon tour. Frappe, ô vieux bûcheron, et détruis sans murmure. Les anciennes forêts pour la hache sont mûres. L'orage comme toi, terrible bienfaisant. Oui, votre fils est rude et ton fer est pesant, car ces bois sont pour toi consacrés par des tombes.
Ces rameaux ont porté le nid de tes colombes, et ce chêne entouré d'un culte filial, prête à sa mousse épaisse à ton lit nuptial. Dans le vague sommeil où son ombre te plonge, de ces jeunes saisons le rêve se prolonge. Il est dur de saper et de jeter au feu les vieux piliers du temple où l'on a connu Dieu. Mais des vallons obscurs et peuplés de fantômes, aux ailes d'or du jour il faut ouvrir les dômes, pour qu'un soleil fécond fasse, en dardant sur eux, fuir de l'humide sol les esprits ténébreux. Et, préparant les champs des moissons prochaines, livre à des bras humains le royaume des chênes. Dieu le veut, les cités déplacent les forêts, et le désert souvent suit la cité de près. Comme l'arbre, à son tour, qui tout reprend sa feuille, quoique fasse en sifflant la ruche et qu'elle veuille, ainsi, de ces lots vents toujours prêts à souffler, le monde en ses saisons doit se renouveler. Sur les coteaux ombreux, pour qu'un peuple y fourmille, fais place avec la hache à ta jeune famille. Là, sous les cerisiers encore rouges de fruits, mille bruns moissonneurs souperont à grand bruit. De beaux enfants joufflus, rentrant le soir aux granges, passeront en chantant sur le char des vendanges, et les joyeux voisins viendront se convier à rompre le pain blanc au pied de l'olivier. Et tout ce peuple heureux des vastes métairies, unis pour le travail en douce confrérie, célèbre en ses chansons l'ancêtre courageux, qui de l'art de faire vit les jours orageux. Prépare à le désert la culture humaine, et, pour faire à ses fils un plus libre domaine, brava, tout en pleurant l'ombre qu'il adorait, l'amour et la terreur de l'antique forêt.